Assammik arsarluni inersimasut nunatsinni pissartanngorniutivinnerannik Inussivimmiit aallakaatissinnassatsinnut piareerpugut. Unamminermi oqaluttuusussaavunga Arnarissoq, saninniikkumaarporlu Finn Nielsen. Ullumikkut malinnaavigisassagut siulliit angutini tassa GSS aamma Norsaq HC. Taakkua unammeqqaaramik GSS ajugaanikuupput. Maannamut angutit pissanganalaartorujussuarmik inissisimapput. Finalertussat suli nalorninalaarlutik. Tassa GSS arfineq-marlunnik pointeqarluni nummer 1-iugallarpoq. Nuuk arfinilinnik pointeqarluni nummer 2-tut inissisimagallarluni. Nummer 3-tullu inissisimagallarput Nagdlunguaq N-48. Nuuk N-48 Nuullu unammisussaapput. Tassani Nagdlunguaq ajugaasinnaassaguni 5 pointeqalertussaassapput, taamaasilluni aqagu aamma Norsamut ajugaasinnaaguni tassa arfineq-marlunnik pointeqalertussaassapput, taava Nuuk aqagu unnugu ajugaassaguni finale qulakkeertussaassavaa. Pissanganassaqaat. Taamaappoq, ulloq aalajangiisuuffiusussaq tassa aallartippoq. Suu, taamaappoq. GSS-ikkut Norsaq HC-lu naapeqqaarami GSS ajugaangaatsiarpoq 41-raarluni, Norsaq HC 20-raartoq. Ullumikkut immaqa ilimanakkannersinnaavoq tupaallatsitsisoqanngikkuni nikingangaatsialaarnissaa. Ippassaq Norsaq HC Nuummut unamminikuupput, tassanilu naak aana. Nuuk 34-raarluni ajugaanikuuvoq, Norsaq HC 16-eraartoq. Aajuna Inuujuk Ostermann Søholm, ja, siornatigut. Tikillugu Norsaq HC-miinnikoq maannakkut kingorna GSS-imiittoq. Suu, 17-eraarpoq maannakkumut. Suu. Tassa uku malunnarput Norsaq massakkut holdia nutaarpaaluupput siornatigumut naleqqiullugu. Suu. Oqaatigalugu Norsaq iliginikuusaat arlallit klubbini allaniikkamik. Soorlu massakkut GSS arsartuini Norsaq HC-miinnikuupput, Inuujuk. Kuutak. Kuutak, taavalu Aqqalu Sandgreen. Taavalu aamma Nuuk arsartuineerrapput aamma arlallit sungiusaasorinikuusaallu aamma Nuummi sungiusaasunngornikuulluni. Kisianni taamaakkaluartoq, Norsaq HC-rmiut inuusuppasikkaluarlutik aamma pikkoripput sukkaqaat, Suu, nuannersumik arsariaaseqarput. Suu, qularnanngilaq uku ila ingerlalluaannarsinnaagunik aappaagu immaqa sukariaannarsimasinnaapput. Taamaappoq. Ja. Immaqa oqarsinnaavugut ilinniarfittut una ukioq manna uku nutaartaasa atorpaat. Suu, tassa Norsaq HC arsartuini siornatigut ilaasartuni uanga ilisarisakka qassikattaannaanerput. Aapili Frederiksen assersuinermi ilaasartoq, Brian Larsen målimiittoq, titarnerulluni taavalu aamma Simon Thorleifsen. Simon Thorleifsen, Karl Brandt soorlu maani siorna ilaanikoq. Suu. Yes. Unammersuarnermi isaatitsinerpaat maannakkumut. Erninnannguaq uani skærmimi aana isaatitsinerpaavoq maannakkumut Mads Rinnak Jakobsen, Norsaq HC, tassa 29-raarnikuuvoq. Nammineq Lars Olsen, Nagdlunguaq, 27, Knuuti, Knud Skifte, aamma Nagdlunguaq 20, nummer 4, Anders Kortsen, 18, aamma Nagdlunguaq, Lars Jørgen Petersen, Nuuk, 17, nummer 6, Inuujuk Ostermann Søholm, 17 aamma. Gustav Ostermann Egede, Nuumminngaanniit 16. Thorkild Rødskov Jensen, Nuumminngaanniit 16. Niulluni Miilu Rosing, GSS 16, kiisalu aamma Lars Ole Lyberth, GSS aamma 16. Isertitaqarsimalluni. Uani unamminermi takuakka GSS-imi qasuersaartinneqarput Andreas Lorentzen aamma Miilu Rosing. Suu. Utoqqartaat immaqa. Ja. Ila GSS-ermiut arsartuut aamma inuusungaatsiarrakkamik. Taakkua eqqaasagut ukioqqortuallaanngikkaluarlutik holdiminni ukioqqortunernut ilaapput. Aamma ullut ukua makku qasunerit anniaatikujullu tassa takkussuuttaramik ullut tamaasa unammisaqattaarluni qanorluunniit sungiusarluarsimatigigaluaraanni. Taamaattumik immaqa pisariaqartinnerusimavaat inuusuttut tamanninngaanniit taamatut. Ja, aamma aqagu GSS-imut unammineq Nuummut pingaaruteqarami, Nuullu naapeqqaaramik tassami. Kingullermik unammigami Nuummut naapeqqaaramik. Naligiittorujorujorujussuullutik arsarneq ingerlannikuugamikku taavalu sekundit kingulleq GSS ajugaaqqatarnikuulluni. Taamaattumik Nuummi najugallit periarfissaqarussi Inussivimmut isiginnaariartarniarisi nuannersorujorujussuupput. Aamma uku unnummut. Immaqa oqarsinnaavugut semifinali aamma. Ja. Ingerlanneqartussaavoq. Ilumut. Taanna nalunaaqutaq arfineq-marlunut Nuup Nagdlunguarlu. Unammersuarnissaat tassani Nagdlunguaq ajugaasariaqarami. Målit pingasut. Målit pingasut ajorsarnikuugami taava målit sisamat ajugaasariaqarpoq. Suu. Kisianni suli aamma periarfissaqassapput aqagu unamminermi. GSS arsartui nummer 16, Inuk Højgaard, to, Ulloriannguaq Nielsen, nummer tre, Miki A. Hallmann, nummer fire, Inuk Olsen, nummer fem, Karl Frederik Junior Frederiksen, nummer seks, Aqqalu Sandgren, nummer syv, Lars Ole Lyberth, nummer otte, Nuka B. Hallmann, nummer ni, Kuluk R. Lyberth, nummer 10, Kuda K. Olsen, nummer 12, Datia Bum Villadsen, nummer 13, Inuujuk Ostermann Søholm, nummer 14, Noah John Davidsen, nummer 17, Johannes Groth, sungiusaasorivaallu Danny Brandt. Taava Norsaq HC. Arsartuut takulaassavagut. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata unammineq aallartittussaavoq, ullumi unamminermi siulliussalluni. Takusinnaavugut tassa Norsaq HC-rmiut kissasserput. Målimiittartut maannakkut kissasserlugu. Suu, atortorissaarutitsinnut ajutooqqalaaratta Norsaq HC-rmiut atii nuisissinnaanngikkallaratsigit, nuisinngikkaluarlugit taagulaarsinnaavugut. Ila. Nummer et, Brian Larsen, to, Aqqaluk Brandt, tre, Chris Olsen, fire, Pituaq Reimer, fem, Pituaq Alaufesen, seks, Ole H. Jacobsen, syv, Simon Thorleifsen, otte, Abel Frederiksen, 10, Karl Brandt, 11, Hans Henrik Jacobsen, 13, Angerfæder Kronvold, 17, Johannes Brandt, 13, Gert Johansen, 25, Duma Gali Mikkelsen. Suu. Sungiusaasorivaallu Otto Christensen, kiortaallutik Kasper Thorleifsen aammalu David Geisler. Uani unamminermi aqutsisuussapput Hermann Kleist Møller aamma Nikolaj Olsen. Nikolaj Olsen Maniitsuminngaanneersorivara, ila Maniitsuminngaanneerpoq, taava Hermann Kleist Møller Paamiuninngaanneeraluarpoq, kisianni Nuummi massakkut najugaqalernikuuvoq. Aamma dommerbordimiit immaqa taalaartuugutsigu Stina Nielsen aamma qanormaa sanianiittoq Anders Mølgaard. Anders Mølgaard, yes. Tassa taakkua nakkutilleeqqissaartarput aamma paarlattoqarnerani, tassa baanimi arsartut isersimasut annerpaamik arfineq-marlooqqusaagami soorlu ilaannikkut paarlaannerluttoqarsinnaasarami, anisussaq suli aninngitsoq isertussaq iseruni. Taanna 2 minutsimik naleqarsinnaasarpoq. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput taakkua dommerbordimiit saniatigut aamma aasaq takugut, Pan Amimi. Suli tunuani allani marlunni aamma immikkut nakkutilliisunik uuma dommerit suleqataata pingajuat uani. Tassa. Aamma issiasut takugut saniatigut. Saniatigut marluk. Suu. Naalagarsuit. Ja. Suu, tassa internationalimi unammersuarnermi tassa taanna aamma ila aamma piumasaqaataagami, kukkuluttortoqannginniassagami. Nunani allani aamma VAR-i atulernikuuaat takusarparput ila. Suu. Yes, aallartiliivipput. Aatsaannaq tassa makitsipput. Kikkua inuusukannersoq GSS-ermiut aallarteqqaartilerpaat. Torrak taamanna aallartitsilersut. Isuani Ulloriannguaq Nielsen, backimi Inuk Olsen, qeqqani Inuujuk Ostermann Søholm. Taava junior Karl Frederik Frederiksen. Aqqalu Sandgreen, ja. Taava titarnermi Noah John Davidsen. Noah John Davidsen. Mållinjeni iseqqaarpoq Inuk Højgaard. GSS qorsunnik kiateqartut aallarteqqaapput, Norsaq HC tungujortunik kiateqarlutik aappaluttunik qarlereqarlutik. Ai. Målmand eqquinnartooramiuk ila. Brian, Brian. Immaqa tuusinteriaq målereerfigitinnikuugamiuk immaqa nalunngikannerpaa. Ila, inissilluaqqagami aamma. Brian Larsen arsarlualeraangami aamma tassa målerfigiuminaattarami uani unamminermi. Matorsuanngortarpoq ila. Suu, imaattoq. Naligiissappata. Aalajangiisuungaatsiartussaavoq Brian Larsen arsarluarnissaa. Ui. Ui. Norsaq HC-mi nummer 10, Karl Brandt, ippassaq assaa sukkatsikkaangami. Suu. Matut angerussuarnat kisianni sukkasoorujussuuvoq. Norsaq HC-rmiut. Dommeri nappaavoq. Isertitseriartussaassapput. Ai, aamma. Periarfissarujussuit marluk siulliit minutsit marlungajaat ingerlaneranni GSS-ermiut isertinngitsoorpaat. Ulloriannguaq Nielsen uani titarnerup killingani ilumut appakaannermini målip napasua eqqoramiuk. Angasuukasiugami Brian Larsen tupannalaartarunarami ilaanni ilumut pissilluni. Norsaq HC. Aamma vinkileqarpiannginnami. Ila, ilamin. Aappaa. Attornerulaarsimasinnaagaluarpa. Taqqisinnerulaarsimasinnaagaluarpa. GSS eqqissiivillutik tunioraateqqaartaramik qularnanngilaq aamma erngissussysteminik aallartitsissapput. Ja, aana stregi inissereernikuugami. Rundgang atorpaat. Ai. Måleriarsimasuugut straffe. Ja. Ui. Isertippaalu, Ulloriannguaq Nielsen. GSS-imi isertitaq siulleq. 1-0. Ulloriannguaq saamiugami, iluatinnartorujussuuvoq aamma qassereeraannarnik ukioqarpa. Immaqa 18, 19. Qularnanngilaq ingerlalluaannaruni aamma nunani allani unammisartuni immaqa aamma unammeqataasalernissaa. Oo, amerlannginnamik ukiuni makkunani saamiit nunatsinni. Una aamma kisiartaagunarpaat GSS-imi ilaa saamiit. Ja, Danny Brandt, siorama Nagdlunguami ilaalluni ilaa, ja, seeqquiarnikuugami, ja, saamittaasarnikuugaluarpoq. Inuk Olsen, assersorneqarmat GSS 3 metertarfimmiit. Arsamik nalutsisussanngorput. Ulloriaqartumik aamma eqqartorsimagunaramik uku Qeqqata nalerpiaaniunngitsoq uku bakkit fløjillu nalaatigut saassusseqattaarnerat malunnarpoq GSS inissaqarnerugamik tassani. Brianip tigusareqqavaa Inuujuk. Inuujuk salloqittaallualaavikkaluarpoq. Norsaq HC ulapittoornaveersaassagaluarput. Ai. Imaluunniit tamarmik ulapittuuleqqapput massakkut. Tassa taanna unamminerup iluani puigortoortagaq piumagallaartoorluni måleriapalluni. Nuannermut chance suli allerujussuannginneranni måleriartoortarneq. Una takussavarput tassa maannamut isertitaq ataasiuallartoq. Ulloriannguaq Nielsen isertikkaa. Norsaq HC siumut aallareersut kontralersoralutik atorluarlugu. Ja. Inissaqarnera. Isertippaa minutsit tallimat sinnerilaarpaat 1-0 GSS-imut. Ai, eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Tassa aamma Aqqalu Sandgreen sukkaq. Aasianniuna sukkatsisarluartarsimasut. Ila. Aasiammiut sutortarassi. Tassa Aqqalu, Pasikkamik arlallit. Qangama byturneringimi sapaatip akunneri pingasut sisamat qaangiupput, unamminermini Nuummut orluarsinnikuugami. Qularipajaarnikuugaluaramiuk ilaasinnaassanerluni uani unammersuarneq. Qujanartumik tassa piareersimagami massakkut peqataavoq. Singernermini anningaatsiarnikuulluni. Nummer 10, Norsaq HC, Karl Brandt. Norsaq isertitaasiulli isertippaa. Brianip ajuk. Norsaq. Maannamut. HC. Kampen spiller. Ila. Suu, arsaq arlallit. Ja. Annaappai. Uani procentilersartartuugutsigu annaassinerit qaffasingaatsiassagaluarpoq. Taamaappoq. Marloriarnikuupput kisianni immaqa tallimat assereernikuuai. Taava qassit procenti? Immaqa 70 procent. Immaqa 74. That's, ai, ai, ala. Appakaallualaavikkaluarpoq. Soorlu aamma kisianni. Sikkersinnaagunaarupput. Suu, ila. Frikast. Inuujuk kiisami. Inuussaani iluatsittarneq. Ila, iluatsippaa. Immaqa, kiisami. Ja. Una. Eqqumaffiginngitsooramikku. Ja. Stregi pinermi. Tassani aamma oqarsinnaavoq inatsisaagaluarpoq allaqqanngitsoq. Fløji freertillugu bakki asserneqartassasoq. Taamaappoq. Bakki fløjiminngaanniit ulorianarnerusarami. Imaluunniit inissisimavia ammanerusarami. Ja. Inuk Højgaard. Ja. Aamma aallartilluaraangami. Ajunngivittaarami. Ajunngivittaarami. Tassa Inuujuk. Forsvarit målmandilu aqqutigalugit. Susoqartoruna. Måleriaraluartoq. Inuujuk iluatsitsineq ajuleruarluni aamma måli isaatiinnaneqai. Ja. Sorleq Anastas nummer 10. Nummer 10. Norsaq HC Karl Brandt. Minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Inuujuk. Tassa aamma uani takusinnaavarput ila. Ajakkamiuk. Uani sinaaniittoq. Ja. Bakki asseriartussagaluarpaa. Suu. Takanani. Paarsani qimalaarlugu. Taamaappoq. Tassa assersuinermi aamma pingaarutilerujussuuvoq arsap sumiiffia aallaavigalugu nikilaartarnissaq. Arsanalaa, suu, arsanalaa ulorianartorsiorfiusinnaasarami. Nammineq kisiat paarsaq isigigaanni uninngaannarlunilu iluaqutaaffeqanngimmat. GSS assersuisuni nummer 4 Inuk anginermik. Ai. Asserlualaavippaa Norsaq HC-rmiut silataani isertitseriaraluartut. Ataatsimik amerlanerupput GSS-ermiut uani takussavarput iluatsissanerat atorluarlugu. Imanarpoq systemissasut taava isuaniittut freertillugit. Suu, suli minutsit ataaseq sinnilaarlugu. Nå? Nå. Systemi taanna ateqarpoq. Asuli paarsuk. Noah John Davidsen. Tammikassaalaarluni. GSS arfinilaarlugu. Pilersaarutaarpasinngikkaluarpoq ila. Taamaalinissaq. 6-1. Minutsit qulingajaat ingerlareersut. GSS-imut. Ai, ala, aamma. Ai. Nå, iluatsingajaavik. Ja. Siggartaat assut nipaakkallarput. Arlaleriat måleriartut immaqa siggarfigisinnaasut. Tassa ilaannikkut aamma dommerit maani peqataasut ataasiakkaat Nuummi ingammik najugallit. Ukiut ingerlaneranni arlaleriarluta dommeriusarput, taamaammat sineriammi ukiorsuaq naallugu imatut dommeritut siggarpiassanatik, siggarnikuunatik, taamaattumik aamma taakkununnga paasinarpoq kukkuluttortarmata ilaatigut. Ja. Aqqaluk Brandt. Nummer 2. Carl Frederik Junior. Frederiksen. Sulunnikormaa siorna ilaa, siorna aamma ilaanngilaq ilaa. Ja. Pan America. Nuannartaraluarpoq aamma Pan Am maajoquteqarsimanngitsoq. Ataasimasinnaavoq. Angerujussuanngikkaluarluni assut arsalerillaqqilluni. Arsarnermut atuallaqqippoq. Aamma sukkalluni. Atagusuaajuna arriillisinnerani. Nå. Aporamiuk. Ja, assammik. Soorlu. Tassa taakku. 2 minuttiissagaluartut ilaa. Kiinaatigut atippasikkamikku. Piareerpasinngikkaluarpoq kisianni tassa. Attoqqullakkaanni. Iluanarsinnaasarami tassa Harpiksip ingammik isinut. Tassami aamma poolinnermiu ataaseq håndbolderluni isaaqqaarnikuuvoq, ja, landsholdiniittoq. Iserulerluni. Ui. Arsartarpoq. Hjelmilertalanngikkunik ajunngilaq. Ja. Overtrådt. Dommeri Hermann Kleist Møller sikkerpoq. Arlaat iluatigut arpassimarpasikkami. Feltip iluatigut. 7-2, 13 minutsingajaat ingerlareersut. GSS-imut, qorsunni kiatillit, Norsaq HC. Marlunngorpasut tungujortunik kiateqarput. Saamittaqannginnami aamma Norsaq HC. Ui. Arsarnerat. Ja. Simon Thorleifsen, aamma oqarsinnaavugut arsaq tassunga tilfældiulaartumik. Ila. 7-3. Norsaq HC-mi aamma veteranertaa ukioq manna maqaasinalaarpoq, 73-imi normoqartartoq, Hector Lennart Sørensen ima. Ja. Ja. Immaqa ukiut naammagilersimagamigit. Imaluunniit aappaa takoriaannaavarput. Taamaappoq. Uku naammassippata arfineq-qeqqanut arnani unammissapput Aqissiaq aamma Nuuk. Taavalu taakku aamma naammassippata ullumikkut unammineq kingulleq tassa arfineq-marlunut Nagdlunguaq angutini Nuullu aamma unamminerani ingerlanneqassalluni. GSS kontra. Noah John Davidsen. Assorsuaq. Ja, mianersoqqussummik taanna. Streg. Nusukkamiuk. Nusussimagamiuk. 8-3. Immikkoortoq siulleq qiteqquppoq. Ala. GSS kontra. Amertaavoq. Inuk Olsen. Illuanut aamma. Ii. Inuk Olsen utinnginnami. Ja. Pillaatisipput. Norsaq HC-mi Chris Olsen sisamaraartitsivoq. 8-4. GSS-imut. Aarsuaq. Oqimaakkunaq. Ja. Asseriassallugu. Akaja. Inuk Olsen. Isertitani siulliit isertillugu GSS qulingiluaartippaa. Suli team timeoutertoqanngillat ila. Aamma eqqissivilluta tamarmik arsarput. Ja. Imatut qasorpasinngillat. Imatut sukataarujussuarpasinngillat. Sukataarujussuarnatik. Ja. Angulivippaat. Anguteeraq Kronvold. Tallimaraartitsivoq. Saamittaat, aap. Arsaq HC. Saamittaat isersimavoq. Tassa amerlannginnamik ukiuni makkunani ila saamiit nunatsinni. Immaqa Sisimiuneerarput aasiit. Ja. Ai, Inuk Olsen, taava målillu qulaallugu. Arsaq inissilluartartuuguniuk Inuk, pissillaqqikkami angillunilu assersuisut qulaattaraluarpai. Arsaq inissinnerlulaartaramiuk. Minutsit tungaanut ingerlapput. 9-5 GSS-imut. Norsaq HC. Straffersiorput. Ai. Piareeqqanngitsoorami nummer 2. Straffersikkaluarpoq ila. Ja, aamma tuneriaraluarpaa. Junior. Ai. Ala. 3 sekundit. Sinnilaannguatsiarunaraluarpaa. Ja. Taamaammat. Aamma ittalliulaaraluarpoq. Norsaq HC assersuisui. Inatsisini allaqqigami annerpaamik 3 sekundit uninngalluni arsaq tigummineqarsinnaasoq. Kuutak isertinneqarsimavoq timernaakkulliani. Ai! Overtrådt. Overtrådt, ja. Tupakkunarami. Taama freertigaluni. Ila. Ai. Aamma itaalliorsimavoq. Marlunnik anisaalluni. Aqqaluk Brandt. Uani aamma iserteriarnerani tacklertissimanera taanna. Ila. Aamma suu, siggartoqarnanilu. Nukoriannguaq Nielsen. Isertualaavillugu. Suu, isertitami aappassaa isertillugu GSS quleraartippaa. Minutsit 19 ingerlareerput. Norsaq HC suli minutsit ataaseq sinnilaarlugu ikinnerussapput. Ai, allorarpallaangajavippoq. Oj, kusanaq. Isertippaa. Nummer 3, Kronvold. Isertitami aappassaat. Tunniullualaarnerusumik. Ui. Atorluapallappaa Inuujuup assersuisut inissilluaqqannginnerat. Ila. Team timeout, Norsaq HC. Sualaassavagut qanoq oqaaseqarnersoq minutsimik tulliuttumi. Mikrofonerput. Qanoq-iliuuseqarfigisinnaanngilagut dommeri taava uagut aaqqiinnassuugut. Takuuk. Taanna eqqartoreerparput silataani sussa pulallusi inorpaasi, Kaalikkut, Chrisikkut umaasi inorpaasi. Taliatigut kiinakkut attoqattaarpaasi suiunngilaasi taakku immini. Attortikkaangassi kiinakkut nilliasarlusi aatsaat iseqisuariassapput dommerit. Sukkanersi atorlualaaginnarsiuk. Nukini atuerujussuaqattaarpoq ulluni tullerinni. Uanga aamma ammarsuaqattaarpoq. Taakku eqeersimaffianni. Forsvarimi iluatsereerpoq. Aallaqqaataanersuaannaq. Aallaqqaataanersuaannaq. Saasinnaannginnatsigu. Suu. Kisianni qujanarsinnaavarput ingammik immaqa una minutsit marluk taakku anisitaanerit akisunaaqattaramik pinngitsoortinniarnissaat taavalu aamma assersuinermi imminut suleqatigiinnerullutik taavalu taakku fløjit qeqqanut ikiuunnerullutik. Nammineq fløjimiit paarsatik pinnagit qeqqatigut ilumut appakaattaqattaartut assernerullugit. Tassa naammagittaalliorlutik anisitaanereersaartariaqassapput. Taavalu immaqa saassussinerminni utaqqimaarnerullutik seancit utaqqinerullugit. Taamaappoq. Massakkut måleriaqattaartoortaramik. Ai, Siumut iluatsingajavikkaluarpaa. GSS-imi Johannes Groth isertinneqarsimavoq. Ippassaq soorlu pausertoq ilaa. Ja, ippassaq freerpoq taanna ilaanngilaq. Aamma ukiorpaalui assammik arsarnermut arsartutut peqataanngereernikuulluni ukioq manna peqataaleqqinnikoq. Ai! Isumaqaleraluarpunga angumerilinngikkaa Aqqalu Sandgreen GSS 12-eraartillugu isertitami aappassaa isertippaa. Kaasukkaq. Tuupunik ikikkamiuk. Immaqa isigaluunniit ersinga. 12-6. GSS-imut. Minut 21 sekundit 30 ingerlareersut. Aamma tassa qullerpaat. Oj! Takuuk. Allaavissualu. Aamma soorlu anisitaasoqalersoq. Kuutak anisitaagajulaartukasiugami. Sanianngaanniit. Uani takussavarput, ja. Issereersoq ajakkamiuk. Ajakkamiuk. Ulorianarsinnaasarami tamakkua. Silaannarmiittut taamatut. Silaannarmiittut taama ajassineq. Taamaattumik aamma eqqumaffigineqallattaartorujussuuvoq minutsini marlunni anisitsinermi kinguneqartinneqartarluni. Målmandi anisilaarlugu aajuku GSS-ermiut ingerlapput. Ai. Aallaqqaataaniit. Ja. Aallarteqqillutik. Periarfissarsiorput, ja. Jan Larsen, uani immikkoortumi siullermi procentigissaartukasiussooq. Assigisarnermini. Ila. Aportaavoq. Naak 12-erusutikkaluarlutik. Marlunnerugunarpulluunniit assigai. GSS suli 40 sekundit taassuma ikinnerulaassapput. Målmandi taamaattumik anisillugu Nuujuk Ostermann Sjöholm isertinneqarsimavoq. Kammaru killinganut. Ai. Værsgo, Motorvej. Ja. Karl Frederik Junior Frederiksen periarfissarujussuarmik tunitippoq qeqqaniittoq. Ikiuq, ikiuq, arsaq malikanninnginnamikku. Ja. Taamaakkami. Ingammik taakku qeqqaniittut marluk, tre marluk taaneqartartut imminnut qanittuaannartussaamik. Taamaappoq. Imminut ungasinnerup taamaasilluni periarfissarujussuarmik pissarsissillutik. Oqartarpugut imminnut allunaasaqarlutik elastikkimik. Elastikkerujussuaq immaqa tasissimasoq. Sukakkiartulaarniaruk. Tassa taamaakkami. Assersuinermik pingaaruteqartorujussuugami sanila upalinga piareersimaffiginissaa ikiukkasuarnissamut piareersimanissaq. Brianni. Eqqortarnerpaalluunniit assiillaqqinnerporluunniit. Ja. Brian angajaagami, ja, assiillaqqeqaaq. Inissilluartarami. Assut. Inuk Olsen isuaniittumut tunniuteriagaa iluatsinngilaq. Norsaq HC. Ai! Ai! Straffertussaassapput. Aamma anisitaaqqippoq. Ja. Sugaajuna. Ai. Nava. Appakaannerani uani arriitsinnaanani maatiga nutsoq. Ja, nutsukkami. Yes, Norsaq HC arfineq-pingasoraartillugu Mads Henrik Jakobsen aappassaani isertitsivoq. Minutsit sisamat affarlu amigaataapput. Ui! Mål inoqanngimmat soorunami. Ai! Qinngutaa equngalaalersimavoq. Ja. Aamma eqqissilluni. Målmandi arpannginnami suli tassani. Ila. Iserteriarsimaguni ulappallaarnani. Chance annertunerusimasinnaagaluarpoq. GSS periarfissarsiorput. Nuujuk, Johannes Groth. Johannes Groth, ja, aamma silataani sapinngilaq. Ja. Forsvarit talitik. Qummooqqannginnamik. Ja. Ai. Tulapittoortarami Norsaq HC. Inuk Højgaard aamma inissisimallualaavikkami. Ja. Lorpersimasinnaagaluarpaa. Ja. Isuaniit isertitseriarnermini. Aajuna Johannes Kreutzip. Ja. Talitsi tamarmi isertitsinera. Qeqqani ammooqqagamik. Taanna pingaarnerpaasarami ingammik sisamat qeqqaniit. Ja. Talitsi qullaqqajuaannarnissaat. Unaana qaaniarlugu tassa Norsaq HC siumut arpakkaangamik taanna tempo atuinnaavittarmik arsaq nunamut tatsilaarlugu allaqqaataaneq ajoramik. Tassa iluatsinngikkaangat aamma tassami assersuisut utereersimagaangat pingaaruteqartarami aamma unikaallalaarluni, anersaartulaarluni. Assersuisut qanoq inisseqqanersut. Ja, soorlu uani isigilaarlugu. Takusinnaartoq taamatut. Ja. Allaqqaataani taava. Sukkatseqqilaartik, temposkiftilaartik. Assersuisunut ajornarnerusarami sukkatseriasaartik. Angerlatsisut. Ja. Tassa utersaartoq. Nummer 2. Aqqaluk Brandt. Isertitami aappassaa isertillugu. Tassa taakku målmandiulluni uuminaarunartut assereerlugu. Ila. Utersaartut. Suu. Ili tamarmik appareernikut. Aa, ingammik isuaniittut ila. Ja. Arpapalluttarami siumut. Oj. Aapil aakan. Annerpasikkami. Annerpasikkami. Inuujuk. Ostermann Søholm. Ja, qavinnginna. Illuanili aamma Gert Johansen. Isertitani siulliit isertillugu Norsaq HC quleraartippaa. Minutsi ataaseq kisimi amiataavoq. GSS 15-eqarput, Norsaq HC qulit. Kusanaq. Ai, ja. Brian Larsen assingai asseraluarpaami. Ja. Nuutsian Davidsen. Isertitsivoq. Isertitami pingajussaat. 16:10, sekundit 30. Amiataavoq kisimik. Tamakku oqartarneratut målereerneq ataaseq. Ja, ala. Siusinaarput. Atorluassaavinnarsivaat GSS-ermiut. Brianni inissilluavittarami taakanngaanniit isuani tamapajaavisa tigusarpai. Ja, Norsaq HC aqqanileraartillugu uani. Første halvleg kingulliulluni isertitsivoq nummer 10, Karl Brandt. Tassa taanna eqqaasara sekundit 30 kisimi amiataamik oqartarpugut målereerneq ataasiinnaq. Ila. Unammisat saassussinissaannut periarfissinnagu uani takuuk 30 sekundit kingulliit iluanni målereernerit pingasut. Suu. Taava. Tassa nammineq nalilerneqarsinnaavoq pitsaanerunersoq målereernerit pingasut imaluunniit ataasiinnaq. Aap. Suu. Immikkoortoq aappaa aallarteqqaarpat minutsit 10 missaat qaangiuppata maanngaanniit Inatsisartuni aallakaatissanerput nangeqqissaarput.